Kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el kmal mereng a suliu er tia el kuk program er a Kausisechakl er chelecha el klsechel. A ngar tiang a co-host er a program el Bo er a Idung, a Joel Toribiong, me a contributor er a program, a Ngirmang Moses Uludong. Ngike el ta er a rubak a Adelbai a mla er ngii a chelsengul er a bedengel, me ng diak el teloi er a program, ng di a deluut el sel next el kuk debedemit, e ng me join er kid. Di ng kmal kora ungil a rengud el milteru el rubak el sils, le a elii a mla er ngii sel kora kmal mle ileakl el sils er a tekoi er a media. Sel debo er a tekoi er a media e ng kede mesaod a tekoi er a simbung, a chais el tuobed er a omeluches simbung, me a chais el tuobed el okiu a television, me a dirrek el chais el tuobed el okiu a rasio, me a dirrek el okiu a social media er chelecha el taem. So sei kid el, me a elii a mla er ngii a kmal kora me tokubets el ongdibel er a rechad er a Palau Media Council. Palau Media Council a chad el chartered organization. Me ng ngar er ngii a babilngel el kldmokl, every year e kede file a report el mo er a obis er a AG, e merekong e te kuk issue er kid a sel kuk beches el, me sel rak el sebeched el operate el ngar er a eungel a llach. Me ng kldmokl el chad, e sola e sel kid er a elii e ng kmal mlo ungil a rengud el ng chad er a llach er a Belau e framer er a constitution er a beluu er a Belau, el ngii a mla er a betok el ureor er a omerellel a omelechesel a uchetemel a llach er a first el kankan me a second kankan, e dirrek el mla omtechei er a rechad er a kerrekeriil el tekoi er a constitution a mo kangkei er aika el tekoi er a kerrekeriil, e former president er kid er a former Johnson Toribiong a mle guest speaker. A rechad er a media, me ng kuk mlo omengedecheduch er sel aike el bades el ngar er a constitution er a tekoi er a media. Tokuni a sel debo er a Article 4 er a Section 2 er a tekoi er a freedom of the press, me a Section 12, el sel ngar er ngii a llemeltel a citizen er a beluu er a Belau el mo mes a record er a government. Di soak el di mo nguu se el kuk di bechil el program e Mister Uludong. E merekong e kuidii el eko er kau, me ng kora mo soiseb er ngii, e merekong e bo de siseb er a program er a ker me a nger. Ua el eko er kau. Me a le uaisei me a ungil sils el kuk mo sebeched el dmak er chelecha el taem e kuk mo ikel meklou el tekoi ngii a ngar er ngii er a beluad me a tobed a uldasu e Kausisechakl el kirel. El a tia el lulekoi er ngii a Mister Ongerung Kesolei a elii ng mle edei el kebesengil a ongeim el buil el ngii a UN General Assembly sel cheldengelel a UN el rokir a mlo dmak er a 1993, e oterkeklii el sils er a imokl er a rechad er a chais, a rechad er a oidel a tekoi, a rechad er a news. El domekedong er ngii el uasei ng World Press Freedom Day. A press a melekoi el kirel a tekoi er a rechad er a news. Me ng sils el beluulechad el rokir a mengeluolu er ngii el uldanges er ngii, el uldimukl er a Belau el ochotii el uasei a llemalt er a oltobed a chais, me a oltobed a uldasu, sei a kot el klou a ultutelel el llemalt er a beluulechad er a rebek el chad er a Merikel. Sel lsekum a bek el chad er a beluu, a lsekum mechesimer er sei kid el klisichem a llemeltem, e ng mla mad a llemeltem el kirel tia el kabelment er kid. Tia el kabelment er kid, a kid a kilengei el ultutii se 1981, el oeak a constitution er kid, el mukdubech a bla er a kerrekeriil, me a kort, me a obis er a president, me a betok er a chelel a kabelment, me a ngerchelel a kabelment. Ng di tia kid el tekoi er a imeklir a rechad er a Belau, se tia kid sel kot el klou a ultutelel er ngii el rokui. Le ng tia el kabelment er kid a, kede oeak sei kid a ultobed a uldesued el kirel el uleak a sengkio e melilt er a rechad el mo. Me a uchul me ng klou a ultutelel a dolemolem el melisiich er a ngii el tekoi er a le ng mla mo okedei el rak el de dokurits, e kired el melisiich er ngii le ng uaisei, ng ungil ngar er ngii a llemelted el ngar er a uchetemel a llach er kid. Ng di bebil er a taem e kede mo medengei el uasei, mo er ngii a tekoi el omart a rechad el olab a klisiich, Le ng ungil er tir a lomart, e mekngit er tir a bo ltobed er a beluu, le ng ngar er ngii a metacherbesul. Tia el cheldecheduch er chelecha el sils a dirrek el mo olecholt a bebil er a tekoi el dilubech er a beluad er aika el merekong el ta el ongeru el Sunday, el sel domes er ngii e ng mo omtok er tia kid el tekoi er a llemelted el mo medengei el uasei ng ngar er ngii a beluad, e otobed a uldesued el kirel. Souleng, Mister Uludong. Ng diak a kora comment er kau el kirel tia kid el World Press Day? Oi, oi, ng diak, ke mesulang e Kambes, a kumdasu el uasei se er a dekot el omuchel er tia el program er kid, e ng mle siok el dae er ngii, le ng kede mlo el mo metik er ngii el uasei sel kot el ungil tekoi el dousbech er ngii er tia kid el tekingel a oltobed a chais, a dekausisechakl. Le ng diak dengar tiang el osisechakl er a rebeluu, me a diak dengar a, kede di olecholt a uldesued me aike el tekoi el doumera el uasei ng tekingir a rechad er a Belau el rokui. Le ng llemelted. Ng ngar er ngii a tekoi el ksilubii el uasei ng diak mo mondai er a chad el ultebedii a uldesuel, ke ochotii a uldesuel. Le ng sei a belkul tia el doruul er ngii. Ngak a diak tia el chad er a chais el ua Moses el mla mo kmeed el ko a okeim el rak el ngar er ngii. Ak di semeriar er ngii el tekoi me ng, ak ousbech er a example el ua tekoi er a sports. Sel bo douiakiut e ng ngar er ngii a oendang er kid me a oendang er sel bita. Ng di ng diak necessary e de kau el klsibel er ngii. Kid a kuk olecholt er a uldesued er aike el doumera el uasei ngka kid a somam el chad. Me tir a olecholt er a uldesuir e diak el kired el build er a, te kmo el mo ngerang, diak bo dekaocheraro. Me a lsekum kede mesaul a uldasu el otobedii a kabelment, me a lechub e ngii di el chad er a kabelment, e kid a ngar er ngii a ngodech el uldesued, e a dotobedii e ng klaumerang er ngak el uasei sel mo tobedii se kid el uldesuem, e ng a kired el mengetiit aika el tekoi. E sel mo ungil kititii, e ng tuobed a klungiolel. A kumdasu e se kid a longelechel er ngii a rechad er a beluulechad el rokui el uasei sei a ngerang klel. Techall el mo er a rechad el kiei er a kabelment er a techall. Ng di ua techellem el mo er a ikelesia, me a techellem el mengedecheduch, me a techellem el melilt er a soam el chad el mo ngerachel er kau. Aika kid a osisiu el techall. Me tia el doruul er ngii a dirrek el ua ikel lolekoi er ngii me ng kmal techellem er a uchetebel a llechul Belau el uasei ng sebechem el kmu tekoi. Ng di chimo el tekoi el kired el kauklatk er ngii a uasei ng diak di mo sab er ngii el mengoit er ngii. Ke mo ungil kititii a tekoi el molekoi er ngii le ng a ta el medung er a ua tia kid el olkiung el buai, e ng mla mo tekoi er a buai el rokir. Me ng sebeched el kausisechakl e ng uldesuel el subject e kede oba el mo me sel letobed a rarsel, e ng ungil tekoi. A kumdasu e ng kirir a rechad er a Belau el mo, ak mle uaisei e ng a lebebil er a taem e ng mo ngodech a osenged er a uldasu el tilobed er a Olbiil er a Kelulau, mo ngodech a osenged er a tekoi el dilu a daitorio, mo ngodech a osenged el kirel a ngerachel el mla rullii a kabelment. E ng diak el kirir a rebeluu el omes er kid el tia el kabelment. Ng bai kirir el omes er kid el uasei kid a betik a rengud er tia el kabelment. Le lsekum kede omes er a telkib el chemersel, e oltoich a ngered er ngii, e ng kirir el mo kerekikl el rongesid e me a beluu a kirel el omes er ngii e melilt er a bo ltoich er ngii er a ta el klebesei. Sei kid a kuk di mle soak a dulii, e mesulang a bes. Uaisei. Ng diak, uaisei, oi. Di bo kdechel, ng diak el ngerang el chelecha el lorael a sengkio el merael mei. Uaisei. E kumes er ngii er chelechang e ng ngar er ngii a kmal obekuk el di melekoi er ngak el, le kuk uasei tia kid el teletelel a tekoi el rirellii ngka el President Surangel Whipps a mekngit. E ng tia kid a uchul, tia kid a uchul, tia kid a uchul. Me sel uaisei kid e ng uasei, kau ngera me kuk olab el mo er a Tommy? A lechub kuk olab el mo er a Arnold. Se er kid, e tia kid a locha kmal kired el mo kaudengei er ngii le a kumes e sel de a tekoi e kede kmal di rullii el di mo er a bedengel a chad. Sel dulii a tekoi e ak understand er ngii. Sel dulii a tekoi e ng diak el dulu se tia el tekoi ng ungil bla ledulii ngka el Rebechor a Idung me a lechub e ng diak, uasei ngka ng ta. Ngii a melekoi er techall le ng melemall er techang. Sel kuk debo er tia el ki moruul er ngii, e kmal diak el uaisei. A uchul me ke se kede otobed a tekoi me ng mo betok el tekoi el mo dmak, e mo kaisiuekl e kid a omiich er a klemerang me a llemalt, e dirrek el osiik er sel kltarreng er kid el uasei tia kid ngera sebeched el kongei er ngii el chimo el tekoi. Kede mekerang a rokui, diak a ta el bo dekaingeseu. O, me kid a, me ngak me a Rebechor a Idung a telkib el ngodech el ng, kemam a di odam e di sel bo el tekoi er a buai, diak el tekoi er a bedengam me a tekoi er a kabelment, aki kmal meringel el kesilek er ngii. O, e me sel a rechad a rengrir a ki kmal soam el mo kakoad, e ng di ki osiik er a llemeltel, me a klungiolel, me a mo kltarrenges a mo ta er kemam el kirel. Me a tekoi er a buas e kid a kmal klou a ultutelel e ng kid a kmal di kauchad. Me sel bebil e domes er a bebil er a chedad e te mla mo kuk mla mo chelisengull, kid a uase, kemiu ngera me se mngera kausisechakl me a uldesuel, e ke dilu el uase ngera el kuk kirel a president me a lechub ng kirel a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Diak, kmal diak el tekoi er a bedenged. Ng tekoi er a uldasu. Me ng lsekum kede kuk dulii e a tuobed a beches el tekoi me a uldasu a se ng keluit e ng ua, kede mo oltirakl er sel melemalt el tekoi. Diak, ng uaisei kid er a sel freedom of expression, ng ngar er ngii sel statement er a Palau Media Council el elii e kede mle officially release er ngii, me kede dirrek el mle send er ngii el mo er a, ngar er ngii sel uasei Pacific Island News Association, sel kuk cheldellel aika el betok el kakerous el media association me a news organizations er a Pacific region as a whole. Me te dirrek el mo sebechir el nguu, e dirrek el nguu el publish er ngii, le ng kuk teruchellel a beluu er a Belau el mark er tia el ngii a mo okedei el rak er a lekot el mo er ngii tia el UN el establish er tia kid el World Press Freedom Day. Osisiu el taem e a uchei er isei e a beluu er a Belau a ta er a ikel beluu el kmal ngar er a bab a score er ngii er a ilmokl er a media. Ng ngar er ngii a 100 points, e kid a score a 92. Kede nguu el mo er a tekoi er a politics, e kede score a 37 out of 50. E kede mo er a tekoi er a, kede mo er a tekoi er a politics, e merekong e mo er a tekoi er a civil liberties, e kede score a 55 out of 60. For example, sel debo er a political rights, e kede uasei, se er a bo dolilt er a president er kid e ng mla er ngii a ilmokl er a rechad el mlo kmu uldesuir, e mlo er a ballot box, e merekong e mlo sengkio, e dimlak a kora ulecheracheb, me a lechub e ng kora orimel el mo er tir, e kede ngar er a bab a teng er kid er tir. Me sel debo er a tekoi er a civil liberties, me ng dirrek el kmal ngar er a bab a teng er kid, le kid a kede di nguu el mo er a ikel fundamental rights er kid el ngar er a Article 4 er a Constitution, el kmal ngmasech a ikel ta er a meklou. Ta er a kldei. Ta er a kldei el fundamental rights. So, sel debo er a ikel kid el fundamental rights, e ng kmal enshrined. Ng lluches er tia el Constitution er kid er a Article 4, Section 2. Sei sel a government a diak bo lorrop a lechub e lolekebai er a freedom of expression, a lechub a media, el mo chais el mei, whether a government ng soal, ng chetil, e ng diak a sebechel el mo torbengisei. Te mo luchesii el okiu a babier, me ng urrousii el mo er a buai er a Belau, el okiu a radio. Se kmal ngar er ngii. Klisiich, e dirrek el obengkel sei, a dirrek el uasei. Tia el sel debo er a Section 12, e ng dirrek el kmal bleketakl el uasei, ngii di el chad er a Belau a sebechel el omes a ngii di el babier. Me a lechub e ng mo soiseb er a meeting el orrenges a rua sel ngar er a meeting, el ngar er ngii a llemeltel el diak el sebechir el stop er a government. Er a government. Er a government. So, aika kid a ikel tebelong el dirrek el ongesechii tia el teng er kid er a World, sel the World Freedom House, se respected organization el omes a rua. Ng diak di el score a tekoi er a media freedom. Me a dirrek el betok el tekoi er a human rights a longetmokl. E bek el rak e ng oltobed el teng. So se ochotii el uasei, kid a rechad er a Belau a kede mengull er tia el llach el framers er kid a kildmeklii. Me tia kid a dongeluolu er ngii, e dousbech er ngii el me lmuut, le ng klaumerang er kid. El uasei tiang a mo sebecheklid, le sel lsekum kede mla sesebii a, kede mla nguu a milsisungil government el mei me kede government er ngii, el ngii a mengedereder a bek el tekoi er a klengar er kid, e ng kirel ngar er ngii a mesisiich a government a kirel transparent. E sei kid el transparency a okiu a ureor er a media. El ngar er ngii a ilmokl er ngii el mo ngmai a tekingel a government. Ng diak di lolai. A government a otobed a tekingel, e merekong a media sel kuk mengketterel a kuk ngar er ngii a uldesuir me a analysis er tir, e otobed, whether a government ng soal er tir. So, sei kid a Tia el beluu er a Belau, e kede kmal, e ng ungil a rengud el ng kede kmal di mo er a media landscape er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a ikel production company, e ng ngar er ngii a TMC, me a OTV, me a Palau Wave. A WW, sel Diaz TV, e le tirke kid a di mla mo online. Me ng still online, ng di te ngar er ngii a program er tir. E ng ngar er ngii a radio station, FM radio station, me a sel government a AM and FM. Ng locha mo dmak el rokui el five a radio station, e? I see. O. Me a KR. Me a KR, me a Palau Wave, me a WWFM, me sel ikel Sabino Zacarias, me a sel iHeart Radio, el ngar er a. So, se di ochotii el uasei, kid a rechad er a Belau, kede oumera er ngii el tekoi, a tekoi er a media. Di ng diak el belkul a sei, ng betok er kid, me kede nguu el mo mecherei, me kede me tia doruul. Ng kired el di klekar. Le ng sebechel di ngar er ngii a ikal kakerous el media platforms. E a government a sebechel di provide a information. I see. I see. Me ng sebechel, me ng kired el di klekar el uasei aika kid el klisiich el bla dengai, lak bo dongitechut, a lechub e lak bo lebeot a rengud el kirel. E sel, once el bo lemechitechut a ureor, el riid e ng meringel kid a lmuut el, kid a uchul me kede ensure kid el ngar, a bek el sel lmuut el suid, obo er a coffee shops, obo er a TV, obo er a simbung, me a remeluches el mei er a simbung, me a remeluches el ngar er a Facebook, me a kelta, a mimokl, a because e sei kid el llemelted, el tirka kid el framers er a constitution er kid, a mlo nguu el loia. E sei kmal interesting el se er a longetmokl er ngii, a ua Ngirmang a dirrek el, a elii a kulker er ngii el ker er a seminar, e ng ua kora kmal di mle mereched a ureor el ng mo te pass er ngii. E ng a kuk mo er ngii a taem e kede mo touch er ngii. Sel bo el temel a constitution deck e kede mo touch er ngii. A di soak el kora ochotii el uasei kid a tokubets el beluu el ngar er ngii tia kid el ilmokl el ngar er a chelsed el, a diak el ngar er ngii er a ngii di el beluulechad, mesisiich el ilmokl. Ng di omtikudii a kempo er kid, e ng ngar er ngii a llemelted er a siukang er kid. E a kumdasu aike, e kired el suub el kmal mo ungil. Le ng diak el sebechem el oudeluus er a ilmokl e mo ngerachel er a siukang. E diak, and vice versa. E diak el sebechem el ngar er a siukang e mo oldars a ngerem er a ilmokl. Le ng sel bo el conflict e ng metemall a beluu. Ng di kuk uasei aika el merekong el okoua el rak er a adapt er tia el ulechetemel a llechud. E a kumdasu e kede kmal meduch el orreked er ngii. Ng dirrek el ngar er ngii a tang e 2% er kid el oleau. Kede ngar tiang e oleau el mo, me tir a ngar sei oleau el mei. Me a kumdasu e ng klou a belkul kid el rokui el chad er Belau a mo medengelii sel kuk klebelau me a klechibelau er kid el oeak a cheroll me a tekinged er a beluad, me tia el llemeltem er a bek el sils. Sei a kired el kmal mo kerekikl er ngii e kid a kmal cherrungel. Sei a kora last el tekingek el kirel sei kid e. So, ng ngar er ngii a, kede er a World Press Freedom Day, ng di ngar er ngii a, oh, I see. Me a kot e dirrek el soad el mo apply er tia kid el llemelted el melai a tekoi er a chad er a news el tuobed el mo er a buai el nguu sel ta er a kot el klou el mondai el dechelebangel er ngii er aika el merekong el eru el Sunday. Sel case e ngike el chad er a Merikel el bla letetkii a president el mo merreder er a bulis er kid. Me ng chelecha sei kid a kmal olechotel tia el tekoi el uase, aki, a rechad er a media, a rechad er a chais a melai er a ngka el chad er a ikel urerel me a background er ngii, e di dimlak lotobed e omart er ngii, e merekong e a president a tuobed er a chelsel obis er ngii, me a bebil er a rebulis el ngar er ngii, me a bebil er a remengeteklel er a Belau, me a resoldau er a Merikel el blechob el meliuekl er ngii, e ng otebedii a, me dolii, otebedii a tekoi el uase ng mla mo merreder er a bulis er kid. E diak ki mngai. Me a kmal example tia kid me a rechad er a news a mlo start el omiich er ngii. E melai a chisel ngka el mo er a, e tomart er ngii, diak loltobed er ngii. Me ng mo er a, se er a bel mo er a government, me ng mlo sebechel el ta el sandei er a mla me mong, e ngii a tuobed sel babier er ngii, sel personal action er ngii, sel rirellii el mo merreder er a rebulis. Me aikel babier ngar er a, te uase ngka el ta el chad, el ngii a ultobed el mo er a government er a Belau el ochotii el uase ngka el ta el chad. El chelecha el sils e ki mla mo metik el uasei, sel lekon skulel el oba business management er a lekon daingak er a Merikel Almeda University. E sel domes er ngii kede kuk di omdasu el uase, oi, tia mera skuul. A lechub e ki bo, a chad er a media bo lsirabe er ngii er chelechang, e mla mo chemolt el uase sel skuul a skuul er a ikel daingak el olterau a degree. Kede di harau er a sei kid el kombalii, e tir a otebedii a nguu a degree er a kakerous el skuul er a Merikel el mei, e meskau, me te meskau a master degree er ngii, bachelor, a lechub e te meskau a doctorate degree. E sei kid a omobang el olois er ngii el uase ke mo oureor, me a techall el mlulak el tekoi. Sei kid a mla obii, a rechad er a media a mla ochotii el uasei, tia el skuul a ikel, te uasei ng illegitimate college degree. Ng diak el kired el oumerang. E kilo ng diak ki mo mobii er ngii, e sel skuul er chelechang a mla chemolt el uasei ngar er a Boise, Idaho, e ng di register er a beluu er a Caribbean el Nevis Island. E sel kombalii el oltobed aikang a kombalii er a rechad er a Pakistan. Me ng mo bleketakl sei kid me chelechang ng mla dikea lodengei e iteklel e ki mla oker er a obis er a president. E te ochotii el uasei, ng diak, te uasei ng diak. Ngkang a kuk a tilobed er a skuul el ngklel Alameda University. Me aki mla mo sirabe er ngii metik el uasei, ng diak, there's no such thing, ng diak a Alameda University, tia el beluulechad, ng di ngar er ngii a Alameda College, Alameda, California. E ngka el chad a diak el tilobed se skuul, ng diak a ngklel president se skuul tilobed, e tirke diak, aike community college, diak loltobed a bachelor degree. Me ng ikel bleketakl el uasei ng cheleblad. Me chelecha president a kirel keriol, e ngka el rubak a te mengedecheduch er tir a Ideliseb, e ng uasei, a president a uasei, ka mo oker er a Jennifer. A Jennifer Anson, a security advisor er a president, e le ko ngii a mle recommend er ngii. Chelecha sei kid a olechotel, le kilo ng diak dodengelii, e dimlak de sirabe er ngii, e dimlak de beltobed. E chelecha, e aike el record el ko mle bulis, me a ultutelel a llach, me a biosecurity el ko ng record er ngii, sel kid a medengei el rokui el uasei, sel lsekum ke domes a biodata er a rechad, e ng ochotii el uasei, ng mle bulis, ng mla training er ker el basio, er oingerang el sils, oingerang el rak. E diak aike kid. Me chelecha a betok el chad er a Belau er chelechang el mla soldau, mla bulis, a mla mo go through e mo metik er ngii el uasei, aika diak el sebeched el oumera le ng diak el ngar sei. Me chelecha a question er chelechang a uasei, ng kirel a president e kede mo meluluuch er sei, me ng betik ngka el chad. Ng diak el sebechel a chad er a ngodech el beluu el mo oltaut a llach er a ngii di el beluu el diak el belual, el chad er a ngodech el beluu, el uaisei record er ngii. E a ongeru el mondai sel soal a Joel a dirrek el kilengmad el kirel, oltaut el uasei, tia el beluu a, kede nguu el mo dengurich tia el beluu, le ng mo beluad. E merekong, e kid a kmal ulemerang er a Surangel sel dulu el uasei, a kot a rechad er a Belau. Me a question a uasei, ngera me ng ngar er ngii a betok el chad er a Belau el sebechir el mo er tia el deruchall, e tia beluad er kid el merreder er ngii, e kede nguu a chad er a ngodech el beluu, a chad er a Merikel, el mo oltaut a llach el kirel a klengar er kid. Ng sebechel me a bo semel el omekoad er kid, tirke el ngar er a Merikel, a bulis er a Merikel el omekoad a remetekel el chad. Me a question er chelechang a uasei, kid kede di dengchokl, e merei tiang. Me a kuker er kemiu a rechad el orrenges, me a rechad er a Belau. Kom kongei er tiang? A lak ua telkib el ika ko ua ulemes. A kumdasu el uasei ng tia kid el doruul er ngii a kirir a rechad er a government el rullii. Le lsekum ke mo melai er a lek lmuut el mo er a tekoi er a sports, e a sports. Lsekum ke mo melai er a chad el me beach er kid. E ko ocholt el uasei ngka a mla er a Little League, e mlo kot er a Little League, e mlo er a high school, e mo kot er a high school, e mlo er a NCAA, e kede draft er ngii el mo er a major league. Me ng sebeched el nguu el me beach er kid. Aika a sebeched er a beluulechad el rokir. Ng di sel lsekum ng diak a chad el meketakl aika el tekoi, e ngka el chad a mo oungerachel er a klengar er kau. Ngka a mo oungerachel er a klengar er kau e ng diak mobes a bekord e uang e elolem el buil er a mla me mong. Kede mlo mo okerker el uasei tirka el bebil er a rechad er a Belau a ngerang me te olab a boes. Le kempo er a Belau a kmal bleketakl. Ng di ngike el oba a klisiich, e officer er a llach, a oba boes. Ngka a ta er tirke el doltirakl er tia el babilngel, e ng oba boes. Bo ng diak dodengelii a klengar er ngii el uasei ngka a mla er ker el me ua bo sel msang. E diak a chad el smodii el mer kid el rokui el uasei ngkang a dirkak a chad er a government el smodii, ngak a uleker directly el mo er a obis er a Vice President. E ngera dilung? E ng uasei, sel skulel mulsang er a kmo ngerang a misspelled. E meskak a spelling er ngii. Sel correct el kmo spelling er ngii. Me ak nguu el me correct er ngii, e lmuut el mesterir a remeduch el osiik er ngii, te mlo er a internet. Tia diak el skuul er a Merikel. Ng diak a ngklel sel skuul, ng sebechem el uase Ngeremlengui University. Sebechem el kmo el uaisei. Ng diak el available er a Google, me a ngii di el information er a beluulechad. Me a lluut el me ak uase, tia kora diak ki betik er ngii. E ng uase, o ng diak, ngka di mle soal el me olengeseu er kid. Alii, ka tekingel a government, le kemam a ki ousbech a ngeso. Ng kemiu a ousbech a ngeso, le kom ulengerachel er tia el ureor e metemall el rokir. Ng diak el kemam, le kemam a ua mo ousbech er a chad el omekerreu el ngar er kemam. Me a kumdasu e tia kid el cheldecheduch er ngii el uase ng government er a information, sebechel ikel rokui el kired el mo medengei a mo medengei el ngka el chad a oungerachel a safety me a rengeleked a lebo er a skuul me a rokui te ngar er a iuel a chimal. Ng kot el ngar er bab el chad el oltaut a llach er a beluu er a Belau. Diak lodengei el uase ngkang. Me ng ngar er ngii a cheldecheduch er tirke el mesuub a tekoi er a Biblia el uase ngike el kot el kedung er kemiu a bedir a bad el bar. Obo ng di diak dodengei el uase ngkang techang e. Number one. Number two, tia kid el osisiu el cheldecheduch e Kambes. E ak dirrek el miltik a bebil er a information. Ngka ngike el kot el betok a ududel director er a beluu er a Belau, er a dekot el mo director er a rebebil tia el beluu a Trust Territory el mei er chelechang. Kuk betok a ududel er a senator er ngak. Kuk betok a ududel er a minister er ngak. Ng diak understand el uase ngka ngera ng tela ududel. Okim a ta el telael. Mekerang e di diak dodengei el uase ngkang techang. E tir a di kakelulau er a delongelir. E mdudii. E ka bla louchais, alii, ngka mla start el oungerachel er kid. Ngka sebechel el ngasech a rengul er kid er aika kid el cheldecheduch. E ng lochetii e ng oikid el osmerir. E te kuk mo, e diak a ta er tir, le ngka diak dodengei el uase ng techang. E a kumdasu tia kid el techall er a news a kmal klisiched, el llemelted el oker el uase ngkang techang. Sei a kumdasu e ng klou. Ng ka hal doker er ngka el rubak le ng uleker er ngii er a elii, Idelis, ng uleker er ngii. Ka mo ouchais el uase ng. Ng uaisei, se er a Idelis e ng mlo er a obis er a president le a ambassador er a Taiwan a mlo donate er a $150,000. E tiang a ngeso el government er a Belau a bla lengit er ngii. Le a ta er a ikel issue el uchul me ngike el mlo merek el director er a rebulis a mlo merek a sel ureor er a K9, a K9 a ikel bilis el bla el train, me ng a teblo er ngii a melungel a dub, e a kllolem er ngii a melungel a drugs. Sel bo lsiseb er a beluu er a Belau. E aike kmal miltemall a teletelel a rechad me ng uai a ulekum ngera el tekoi me ng mildechemii a drugs, e ke nguu el mo er a kort, a kort a chemoit a ikel evidence le ng ua bla bo lak el certified. Me a health er ngii a mekngit. So sei kid el $150,000 el donation er a, el grant, donation er a Taiwan a mo smisichii sei kid el program. Me ngka kid el beches el merreder er a bulis, me ng mla er sei kid, me ng dirrek el mla mengedecheduch. Me ng kuk ngar er sei kid el teletelel a ureor el mo merek, e a kuk kora oker er ngii e mo er kora ongechii ngka kid el kora el mo er ngii el uasei. A rechad er a uasei, ng kmal betok a questions, el me a kora concerns el mer kau el kirel a information el ngilai el otobed el kirel a ureor, tia el ureor. A tekoi er a skulem, e ak mlo dulii tirke el Almeida University el uasei tiang sel om online, e ng for profit, unaccredited degree mill institution. O, true la. O, me a police work experience. Me ng dilu el uasei, a ikel omues er a simbung a diak mo oumerang. Me ng diak kudengei el kmo se ng ngera el simbung a lolekoi. E uasei, ngak a ngar er ngii a skulek. E ngar er ngii a police experience er ngak. Di next week, me ng kora next week. E ak mo kudmeklii a interview, el mo address, el mo onger aika kid el ker me a concerns er a beluu. Me ng aika kid el tekingel a bla kngai el lmuut, me ng kired el a next week e kede mo mesa el uasei, ngkang mera el me tuobed e merekong e smaod aika kid el question, aika kid el mo saod el degree er ngii, me a police experience er ngii, aika kid. Me se kuk di ngii. Ng di dirrek el sel molekoi er ngii el uasei, e tirka el merreder er aika el ureor, a vice president, me a president, a dirrek el tir a kirir el onger, ng kuk diak di el bo er ngka kid el chad. Le a kuleker er a president el dirrek el uasei, president, ngka el chad a dirrek el kora domes a record er ngii, ng betok a rraureng er a rechad er a beluu el kirel. Mr. Omes a uasei, hallek er a Jennifer Anson me ng kirel el onger. A Jennifer Anson a ngar sel klou a ultutelel el obis el National Security Coordinator. Sel aike el kora tek el tekoi er a, let's say, a activity er a mekemad, ng law enforcement, ng transnational crime, ng spy, aike kirel mei er a obis, sei kid sel obis, ng a Jennifer a, aike el recall, aika ngar er ngii a recording, ng di aike el recall a uasei. Oi, ngka el chad a, because e tia kid el ureor er a bulis, e. Ng ua el kora, le ngka el chad a klou experience er ngii a uasei, bai bo denguu el mei, el bo lengesuir tia. Ng di se er a lenguu el mei, ngii a mechar er ngii tia el opening er a bla bulis. Me te di mirror el uasei ng diak el de, me a uasei ngii kung me le bo er tia kid el deruchall. Me ng uaia el, sei a ua el kora mle rolel el mei me er tia kid el. Me sel dul uaseng. Ng dechal el metulebal el mei sel ta er a ureor. Ng diak sei a delkuk di kuk sei kid. Oh, exactly. Ia, a dirrek el ta er a information, sorry, for a mle sharing er a media, uasei. Ngkang a, ng uaia el FBI a medengelii a urerel ngka el. Me ng uaia, a kumdasu e ng uasei kid a kuk mle assurance er a, el mei er a government er a Belau el uasei, a lsekum a FBI a mla oureor el obengkel a, me a lechub a FBI a medengelii a teletelel a urerel ngka el chad, e ng mla pass er sel scrutiny er a highest law enforcement agency er a beluu er a Merikel, me ng sebechel el mei er a Belau. Kele lorael er sei kid el uldasu a uchul me kede mle hire er ngii. Ng di sel important el kmal tekingel ngka el chad a uasei, ng mo open up el mo er a interview. A kuleker er ngii el uasei, me tia el interview, ng te ua ta mo interview. E ng uasei, aike kid el komakai, a dirrek el bo lsebechir el oltok. Ng diak, ng kmo uaisei me ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el kuk, ng di klou el melebedebek er ngii. E omrikol e a bo kora ngar er a edei el rak er a mla me mong. E tia kid el World Freedom Day a de bla er ngii er a tia el restaurant er ngka el buik er a ngar er a Peleliu Club, tia el street corner. I see, side street. Omrikol e kede mlo er sei kid el basio, e ng me tengakl el oits er ngii. El mle okiak er kid. Me ng dilu el uasei ng di kemiu el tang a dirk ousbech er tia el government el oltobed a information. E ngii aika el rokui el beluu er a beluulechad a mla mo chad er a simbung el mengetiit er a government. Me sel ledung aika kid el chad el uaisei, e ak mo simbai er tir a kuk bo el kldibel el bo er a ngerel Belau, e di le tir el kakerker, e di le tir el ouchais a chisir. E diak lekengei er kid el, kid a doltirakl er a beluulechad el rokir, e ng ngar er ngii a klisiched el mengetiit er tia el government. Di sel lsekum ng dikea lekengei er a rechad er a simbung, e di tir el me bii a simbung sia er tir. E kakerker er a delongelir el olecholt a klungiolir a kumdasu e kede telkib el deviate er a sel llemeltel a tekoi er a beluu. Ng locha kirel klou a ultutelel sel bo domes er tia el tekoi le tia el omerreder er a rebulis, tia kot el klou a ultutelel el ureor er a Belau le ng oltaut a llach. Ngka di chimo el chad el sebechel osmerau, sebechel mekotkau, e olab a boes, me tirke el ngar er a eungel. Me ng sel bo er a beluu er a beluulechad e ngike el merreder, ngka el merreder a soldau, tia a soldau er kid, ng diak a ngodech el soldau er kid. Tirke el olab a boes, me sel bo leberuul a government me aikang, e tirke el kot el mengesimer a rechad er a news me a rechad er aikang, e take over a government. Sel bo el dictatorship. Me a uchul se kede kmal kired el mo recall kid a kumes er kid a rebebil er a mengetekled a kmal bespes. Se er a January er a 2021 a lekot el ngmasech tia el government. E kom remember el uasei, Aloysius Alonz a mle merreder a rebulis e te ngubetii, el kubi er ngii, e nguu a Aguon el lolia er ngii, a Ismael Aguon. Me sei kid el taem e kom medengei a rechad er a news a ultebedii a news el uasei, ngkang a telkib el ngar er ngii a problem er ngii er a 2015, se er a ikel udoud er a Merikel el ngar er ngii el 117,000 el mo train a rebulis, ng kmal mei e ngii a ngilai el locha er a bank, er a private account er ngii el kmal mekngit er a llach. Me a Vice President Antonio Bells a mle suspend er ngii, e mlo siraber er ngii, e a rechad el mle merreder er a government er kid er a AG me aikang a charge er a Antonio Bells. E ngii a medechel. Me aikel udoud, me sel, se criminal act. Me a rechad er a news a uluuchais me a president a subedii el uasei, alii tia, ng mekngit. E te nguu el osisebii el mo merreder er a rebulis, e mo, oikang, e diak el, e el uaisei. Ta el rak el rurir, dirkak bo el ta, eru el rak, e te kuk kubi er ngii e uasei, melechetel a, e melim a rrom er aikang, e mle accident, e merekong, aikel betok el mekngit el, el tekoi el uluuchais a president, se kid a uchul me ng kubi er ngii. Me ng uaisei el tekoi, me a leko, me ak melekoi er ngii el uasei, kede kuk di lulekoi tiang. Me ng kuk kubi er ngii, e a vice president a mo acting director. Me ng dirrek, unusual e ng kamerreder, e kuk mo acting director a ngar er eou. E ta el sandei er a uriul, e a president a kuk tutkii a attorney general, el kuk mo director a rebulis, mo acting director. E di el sandei er a uriul, e ng kuk a chad er a Merikel a kuk mlisebek el mei el soiseb me a director. E te kuk di lmuk e diak louchais, e me dolii. Me chelecha kede mekerang? Ng diak, ng di kmal mo mekngit a renguk e Kambes. Le ngak a medengei el uasei ngera uchul me a president a mrutk er a director er a rebulis. Ng ngar er ngii a mle, te mle simbai er a ngar er a mong le ng, a ngar er a mong, me lmuut er chelecha el sils me a president me a vice president a diak loua ticket. Ng two el separate el campaign headquarter, e a ta remurt el mo president, ta remurt el mo vice president. Tia mle tekoi er a politics. Simbai er ngka el vice president a lengititir a rebulis el attack er a president. Me ng mle klou el tekoi el mo uasei, becherei ngkung ngike el mo director er a rebulis, di le ngar tia el tetkii me a ngerchelel me a telemellel a llach a diak el sebechel el musiu er a ta tirka el minister er ngii. Sei kid a mle belkul sei. Di chelecha sel kurrenges er kau e bo dotit el uasei ngka el ta a tilkii a president el dulu el uasei, o, me ke mkerir a Jennifer, le ng tiang klebelung el tekoi er ngike el ta el beluulechad el bla dulu el uasei. Le ngke sel ngka el Jennifer, superstar, me a doker er a chad el mo director er a rebulis, doker a Jennifer. Ngka ng diak a decision er ngii el president. Diak, sel dosiik er a ua ngike el chad, e ng diak el kirem el berrotel, ngka a kot el mesisiich el chad er a llach, olab a bos er a beluu er a Belau. Kirem el mo mera el siraber er ngii. Kede mo chad er a EQPB. E ngii a consent er kau er a Olbiil er a Kelulau. E te mo er a Olbiil er a Kelulau, te mo member er a board er a, ika kid el scholarship. E te di loisur. E ngka el mo merreder er kid. E diak mo obes er a oversight er a cheltengakl el senator Isechal. E a vice president a publicly ng uasei a rekelebus a mtitul meluches, e mtitul menguiu, e mtitul meruul a report er tir, a rebulis. Me ng mle kirel a chad el meduch er aika kid, e tuobed er a buai el ouchais er kid el uasei, ngka se memiu el ultuil er ngii. Le chelecha dorrenges aika el dedu, e ngke kmedakt el mo ultuil er ngii. Le ng diak kudengei el uasei, who is he? Ko di mo. Di sel kmal basic issue a, me ng kmal bo domes er kid el uasei, kid ng diak el sebeched a chad er a Belau el mo merreder a rebulis er kid. Ng kora mla ngar er ngii er aika el merekong el okeuid el rak a merreder a rebulis er a chad er a Belau. O, me lmuut er sel bo dokurits, me a ngar er ngii a chad er a Belau el mo ministers, me a mo chad er a llach, me a remo toktang, ng diak a chad er a Belau el sebechel el mong, a lsekum a rechad er a Belau a kot. Okay, ng ungil tirang a di hal e di ke nguu tia el nguu el meticher tiang, e. Le ng meldung el uasei one er a reason e kede mera er a chad er a beluu. A because sel chad er a Belau kede ngar er ngii a klou el chad er a delongeled. E di kaudengei, le chimo el beluu, e chimo el kebliil, e chimo el cheldebechel, te prevent er sei kid el part. Sei kid el, ika me te uasei, a dunguu a chad er a outside el mei, ng diak sei kid el kora, ng diak bo le compromise er aika kid el tekoi er a culture er kid, me a kaudengei er kid el ngar er a kekerei el beluu. Ak di meskau a history er a Belau. Ng ngar er ngii a chad el kuk di dirrek el di mle dedelbar el tekoi el member er a PPUC. E? Me ng di mlo er a melengel e kede diki. PV. Ng ngar er ngii a chad el sel lemad a harau er a Meliik e te ngiluu el mei el kot el. Kede dirrek el di mle dedelbar e te nguu el mei el ko mo mengetiit er tia el kede dirrek el bo el metekangel el uasei ngka kede dirrek el bla lebak er ngii er a aike el beluu el ngar er ngii el mle special prosecutor. Me te katobas er ngii. Kede lmuut el mo nguu a chimo el mei. Me ng dirrek el di mle telkib el SP, e ngii me a Ngirmang a mo milil er a restaurant e kede diki. Le ng obeheleleu el chad, me a omechedelkel el chad, me a omechad er a Belau, me a omechad er a Merikel, e mtek a oath, e ng oath. Ng di ngak a bai omdasu a se tirka a rengrir ng diak a ngera el dodengei. Me ng sebeched el di diak dikit tia chad e ng di mei el kmo ngak a tirka a ngak a mle soldau el okedei el rak, me ng merreder a rebulis el okedei el rak. E kede kongei er ngii. E a ngka el ngeleked el tilobed er a skuul, e ng mo record er a skuul me a order el rokui, sel obo mtetkii el mo merreder er a, mo a member er a scholarship board. E kede di mlo medengei a kngtil me a rechad er a Belau me lmuut er a reparents el ngar er a blirir el di omekeroul er a rengelekir, a mlo er ngii a statement er tir el Olbiil er a Kelulau el uasei ngka mekngit er tir. E ngka el bulis er kid. Ng di kede kmal orrenges, kemiu a kmal omes a TV er a bek el sils er a Merikel. A lii a rebulis er a Merikel a omekoad a rengeduch. E betok el bulis er a Merikel a mla soiseb er a kelebus me a mla betok el meklou el tekoi. Ng diak el belkul a se ng behelel a rechad er a Merikel Me ng sebechel el me merreder er kid. A rechad a dirrek. Oi, kid a di chad me ng ngar er ngii a remekedung, a rechad a ngar er ngii a remekedung, me a redengerenger, me a retulechoi, me a roltrebek, me aika, di kired el merreder a beluad. Diak just because e ng ngar er ngii a rebebil er kid el kuk, me ta a sul, diak a skuul, diak bo dengua ta er a, diak bo dengua a chad er a beluulechad me merreder er kid, diak bo dengua a chad er a Guam me merreder er kid, a chad er a New Guinea, diak bo dengua a chad er a Merikel. Me ng di lsekum kuk kmal uase, diak kid a diak sebeched el oltaut a llach, soad a sel omerreder, dengua a chad er a Siabal. Me a lechub a chad er a Korea, le tirke a, kede mla kid, me a rechad er a Dois. Meringel a mlil a. E kldmokl a belurir a domes er tir a rolel. E dirkak a chimo el special prosecutor, with exception er ngka el ngar er ngii el lomelemii a contract. Oh, I see. I see. April Cripps. Le ng diak a rengrir er kid. Ngak a kmal sei kid, ngak a ulekum kid a chad er a Merikel, I bet you, ulekum kom dilu el uase mei e ng mo 28,000 dollar, ng di dimlak lorael el mei. Ka locha bai tia el mlo taka er a reminister me a resenator a locha mle uchul e ng mlei. Di tia el tekoi er a skulel a kmuut el olengit a chad er a government el uase bo mo olta record er ngka el kmo isei el kmo a bul kua lorengmam er ngka el merreder er kemam. Diak, ngak a ngar er ngii a kmal di bleketakl el ongtik el mo er a President Surangel Whipps. Mo tebedii. Sa ngike el bebil er a tekoi. I mean, it's enough er tia el beluu el bla bo denguu er a PCST, me aika el betok el program el ungil, me a lechub e ng diak lungil, dirrek el di diak dodengei. Ng di tia kid el tekoi a kmal kirel a president mo ungil omes. Er ngii omes er a ngii er a bo el kot el chad er a buai el mer chelechang, omes er tia el beluu. Omes e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el kemam a rechad er a Belau. Me a le metacherbesul er kemam. Ngak a kmal chetik, ngak a diak a sebechel el ngar er a blik, el me ta er a chad el me merreder er a blik, me a lechub e ng ua deruchellii a rengelekek er a business er ngak, me a lechub e ng family affair. Ng diak el sebechel. E a rengeleked a dirrek el obekis me a mengelebed er kid a lsekum te ultuil a ta er a chad er a oblii, me a chad er a beluu, el me orrurt er a siobai er kid. President er a, sei kid er a, kim interview er ngii er a Tuesday, e mle tekingel a uasei, ngka el merreder er a rebulis a, se er a, it was a harsh welcoming for him er se er a lemei er a Belau. Ng ua se er a losisebel er a beluu er a Belau ng mle merreder. Se er a, oh. Le ng di mlei, e aika kid el questions er a sei kid el oltobed aika el information er a Facebook page er a bulis. Aika kid el omosaod el question me a concerns el raise er ngii me aika kid a already me ng. Uaisei, le ng se er a lehire a Dale Denkins. Se er a lehire ngka el Dale Denkins el mo minister. E ng kede mlo medengei el uasei ngka ta er tirke el chad el mle kirel mo ngmasech er sel Seattle. Se diak a belkul bo dodengelii. E ngii a ta er tirke el sensei el bla nominate er ngii el mo er sel Seattle el ulebur a mliliur. Mle sensei er a skuul er a Guam, e betok el skuul, e mle sensei er a skuul er a Siam. Ng dimlak a telkib er ngii el diak dodengelii. Ngilai a longasech. Ngilai a longasech, me a rebebil er a students er ngii a ngar er a bab el chad er a Belau me a reminister, e bechil er a Ngerchelong el kiei er a Belau. Ngike el bekekerei el tekoi e kede di mlo medengei el rokui. Ngka ng kuk, e di mlo sensei er a rengeleked. Me lmuut el mla dirk mera el omengetiit el mo er ngii. Te dirk oldechelakl er ngii el uasei ka mekerang, mekerang. E ngka el oba boes. Ng ngar er ngii a oba bistor. E ng diak e merekong e a le kuk kbo er a chimong e kemiu el rubak a kmal dimlak kudengelii el me lmuut er elii. E a le kuchais er kemiu e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi. E ak mlo medengei el uasei ngka el daitorio er kid a merael er a kesus er elii. El kong merael el mo er a meeting, klou el meeting er a Hawaii sel kabelment er kid. Er a kabelment er a Merikel er a rolel a tekoi er a compact. E merekong e uluuchais el uasei, e a Vice President a dibus. Me ng, ngka kid el oba boes ngka el merreder er kid. O, e me ak uasei, e a kede mla lmuut el mo er a autopilot tia el beluu, me a president er kid, me a vice president a dibus. E le sel bo kumtaeb e kemiu el rubak, el a di el rak, a kumdasu el edei e ua el taem el bla bltobed tirka el teru el merreder er kid. Me a di bleketakl a lsekum a chedam me a chedil a tuobed er a blai, e mo ua ngera a sel loblil er a rengalek me aika. Le ng kmal, tiang a kmal metacherbesul, tia kired el rullii a llach, el diak a sebechir tirka el tuobed, di ta el tuobed el teru. E diak a sebechir el tuobed el ngar er a ert, el dmak er a chimo el ert, el accident el mad el teru. Ka kmal medengelii. Le ke kulebengkel a hard work er a lemad. Kom mlo osiik er a vice president sel taem, e ng diak kuk se ngak a mla daisechal me a kemeldiil er a bungkem, me a omelim a rebulis me te mle ngak. Ngak a kmal mlo er a hospital sel lemad a hard work el mlei. Te mlo ngemuu me a rebulis a mlei, me a vice president, dibus a vice president el mla New York. A beluu a kmal meltemall, a kmal feel er sei. Me a uchul ak melekoi el uasei, kmal ngar er ngii a llach er a beluulechad el rokir er a kot me a ongeru el merreder e diak a sebechir el dmak. A chimo el mlai me a lechub e te dmak, a chimo skoki me a lechub e te dmak el mo dibus. Tiang a kmal kirel mo meruul a llach, el stop er ngii. Diak el kirel el uaisei. Stop er tia el teru tirka el merreder er kid el mo dmak el mo dibus. Tuobed er a beluu er a Belau. Ak omdasu e ng diak el ruoll a llach. Ng siokel a merreder er kid. A rechad el merreder er kid el uaisei er kid a belkul a uaisei ng diak el tirka el rengrir er kid. You know, ng dirkak a, obo er a chimo el oblil el tilobed a demam me a melim a rrom el tuobed a delab el mo er a out. E kemiu el dengchokl, ng diak a chimo el oblil el uaisei, se dedu er ngii el uaisei, el sensang el oblil, se kid a tur el mo er sei kid el tekoi. Kid a diak a enemy er kid el ua Merikel, ngar er ngii a Sina er ngii, ngar er ngii a Kenji Bakudang er ngii. A uaisei, e di dorael, di tobed tiang, a diak a rechad el kora mo press a button er a nuclear me ng diak, ng di kumdasu e ng terrekakl el omeruul el mer kid el rokui. Ngak a mera er ngii ng di ungil omdibus. Di ngerachel el ngiluu. Diak el sebechemiu el choitemam. Le ng kom ngo a mo osisechakl er kemam el mo er a point, se ng diak a belkul ngike el ngar sei. A scarecrow ng di ungil le kid a, we're on our own. Ng di tia kid, a lsekum tirkang a omtechei er kid, kede uldurech er tir, omdoud er tir, e mesengkio er tir el mo er a obis. Te olab a ngerachel el omtechei er kid. E sebechir el di lmuk e merael. E le kom mesterir a kmo ngar tiang a rechad el oureor el kired, tir a employee er kid. A kuk di mo di skel, te di mo sa, ei, te mla mo, te mla merael. Tia el sebechel el diak louchais er kid, e merael te choitii tia el beluu, choitii tia el ureor, me a ngerachel. Sulang e, Ngirmang e, bai nguu el meskau e. Ng di ngak a subject er ngak er chelechang a soak el lmuut el mo er a tia el tekingir a PGST me a kabelment er a Belau. Le ng, a kumdasu e aike el bebil er a tekoi el, ngar er ngii a bebil er a tekoi el medung el kumerang el uasei ng kmal reflect er a mind er a rechad er a Belau. Se er a lekot el mo er ngii tia el PGST, a lsekum ng diak el chuid e ng di kid el tang kumsaod er ngii. Le a rechad er a Belau a accept el mo mekngit. Se a kmal diak understand er ngii. A president sel lebo er a tia el sora er ngii, e ng di uluuchais a klungiolel a PGST. E tiang a, ng ua mla er a orelel a beluad el mo diak a belkul beluu, me ng uasei, a reberobesong er a beluulechad a mla kmu er kid el uasei tia ungil el uaisei. ADB a mla kmu el uaisei, me a tirke el ngar er a bab el chad er a ochur a mla kmu el uaisei, therefore ng ungil er kid. Kid a rebebil er kid a menges a lius, e omechur a sesei el sens el oltobed a rengelekir er a skuul. E aike kid el kerrekerngel el mekekerei a bla bo lolai a tengetengir a rechad er a government. Me ng mla merael a klengar er kid el kmal mo meringel. Ngak a omdasu el uasei a klengar er a Belau er a chelsel a kuk meringel er a se er a lekot el mo beluu Belau me chelechang. Le ng omo, ka di mo omtab er tia el dilubech er sel mlo merek el Sunday. Te supplement er a government er a Belau, dimlak el bo er a ngii di el chad er a Belau. Te choititerir a re working people, e supplement er a remerredel. E skip er kid, e skip er a rechad el oureor el mengerker, e supplement er a rechitechut. Me a remekekerei el ngalek. Ng belkul a uasei tia el government er kid a kmal diak el kerekikl er a re senior citizens. Le ka di imagine er kau er chelecha el taem el a rokui el tekoi a mla mo er bab, a cheral a dengki er kau a mlo er bab, me a cheral a lemem a mlo er bab, me a shopping er kau a mlo er bab, me a rokui el tekoi er kau a mlo er bab. Dimlak el bo er bab er a ngerang, ke harau e tir a government a nguu a tax er ngii er a ikel rokui el tekoi el moruul. E a income er kau a om retirees a bai kurrenges er a cheldecheduch tirke el chad er a SS el kulengedecheduch er tir er tiang. Tia bai merael el mo, ua kambes a soal el mo diak el retire er a okolem a rekil. Ng mo retire er a okolem e elolem a rekil. You know, me ng tiang a merael el mo metacherbesul el government el dechelebangel er ngii, diak a ngii di el chad el ochotii a uldesuel el kirel. Sei kid a kmal bother er ngak. Tirka el omtechei er kid a ngar er ngii sel TikTok, and that's a joke, that's a joke, ng di kumdasu e ng ungil joke. Me sei, a demad el blals e ng bai ungil. Just imagine a statement er a chad er a Belau el kmo uaisei. Ngike el senator redil a kmo ngerang. Me sei, kid mengaps er kid er a belsed. You know, aika bebil er a taem, e a terrekakl el tekoi a kot el important, kede kerekikl a tekoi el mo. Le aike kid el tekoi el medung, alta ng dimlak el doruul, ng di, alta te mla doruul er a rebai, ng di se statement er a chad el merreder er kid. Just imagine sel statement er a Trump er a bekord 20 years ago. Er a chelsel a bas el di ulengelakl er ngike el buil. Tirka, tirka di ngii el mei. E dirkak el riid er a dingal a Merikel el mei er a chelsel, se mei er a te ngar er a kerrekeriil me soad er ngii. Le ng diak el ngerang. Remuul a uldesuir a rechad el oltirakl er tir el mo omdasu el uaisei. El a tirka el merreder er kid a lsekum ng kede mla mo oumera el uase tia el PGST a ungil er kid. Sel kumdasu er a rechad, ng diak a ta er tir el omechur a udoud el losuk er ngii. Ng di government a mo ungil, therefore ng locha mo ungil er ngii. Di kam kora di lmuut el nguu a breakdown er ngii. Mo omdasu ng ungil er kid. E a kabelment er kid a tuobed a ngelekelir a remerreder er kid el uasei, bai we're the mother bloods. Maybe that's what they want. A dak, tirka sorir a di bo doliut a oruer e do ngerkur a oruer e do ngang e diak el sorir a doaitir. Tirka diak el sorir a doaitir. A bo, Ngirmang er a PGST. Diak, kmal bleketakl el tekoi el uasei. A kurrenges er a sei, diak tia bai kmal ungil, le ng mo ungil er a kabelment. Di, either ke mo run, ke belungel a chad, ke mekerang a lsekum te ngmai a tax er kid, kid tia el mo kede harau a ududed e te mla er a pocket er kid. E kmal msa kabelment er already ngar er ngii a 100 million el ududel el iosang er ngii. E kid a mo bul, e ng ungil, ng ko diak el make sense. Ka rubak a blechoel melekoi er ngii el tekoi el uasei. Tiang kuk kabelment el melai a ududir a remechebuul el meruul er a kabelment el mo merau. E sel chimo el mo merek e kuk melai a ududir a kabelment el meruul er a remechebuul el mo ungil besrir. A lechub e ng mekerang a teletelel e ng diak el make sense. Me a le diak kudengei el uasei, ng mekerang a kemiu el mera el chad el ngar er a obis er a kabelment a melekoi aika el tekoi. Ikel ng auanai el tekoi, el kautok el tekoi. Ng mekerang a mo ungil besud a rechad er a Belau a lsekum ke mla mo ududed. E diak mo ouchais er ngak el uasei, me aika el kuk ududek el bla mngai el eko, ng mo er ker. At least e kuk mesbedak el uasei, ng mo er aika kid el tekoi, mo er aika kid el tekoi, e rulau el mo ungil besum. Kau el oltobed aika el udoud. Di sei kid e. Ia. Ia, ikid ia, diak a ko lmuut er a subject er kau. Diak a ngar er ngii sel ngar er a simbung el mesaod er a, diak bo el ngar er a, ka mluut el mo, me a betok a ngar er a uldesuem, me a le kbo a tang. A klukuk e 5 el kebesengil 5 el buil. E sel 55, 55. Sei kid sel sils el mlo terrekokl er a llach el mo sils er a remechuodel. Senior Citizen Day. Me ng kede medengei er se er a lomuchel tia el uldasu er a kmeed el ngar er a okua el rak er a mei me mong, e tiang a mle ungil klebesei. Kede medengei a ikel taem el a remechuodel er a bek el beluu a me kldibel er a ikang me e ngar er ngii a parade, e ngar er ngii a klou el mur, e ngar er ngii a klou el deurreng me a cheldecheduch el kirel el uasei tirka kid el chad el mla mo meklou, tirka el dosek el mengiis a chidor er chelechang. A kuk mla mo er sel ta er a deruchall er a klengar el mla mo mechitechut me kid el kuk omes er tir e tia kid ngii el sils el mla mo holiday. Ng di domes e ng kuk di merael el mo mechitechut. A kuk sel kabelment a mo ngerachel el mekedmokl er ngii el kuk kirir a remechuodel el chad. Ng di dirk ngar er ngii a mo er ngii er a klukuk er a kuk chad er a Oreor a mo er a sel Long Island Park er a ta el kluk el mong. Me kuk di mo er ngii a blengur me a chelitakl me a kora ngloik me a kuk tekoi er a deurreng. Aikel ta el beluu er a Babeldaob a kuk di mekdmokl aikel a belurir, me ng ungil tekoi el kede mo omes e dirrek el klou a ultutelel el taem el dirrek el te spend a temed el dirrek el mo omes er a klengar er kid, especially kid el ngar sei kid el 55 a rekid el mla mo er bab, a kuk kired el kuk omes aikel tia el beluad el kuk, kede mla er ker el ngar er ker el mei er chelechang, me chelechang a kuk mera el mo, me a rengeleked a kuk mo er ngii a techellir el omdasu e omes er ngii, el uasei aika el tekoi el dolekoi, me aika el, kede mekerang e remuul el mo ungil. El uaisei el tekinged a rechad er a Belau el uasei, ua mesa blim el uasei, ke mla er ker el mei e ua ngera blim, e mtobed el mo melai a skuul, mo melai, e me rullii el mo ungil. Me kuk at least e a rengeasek el chad er a Belau a kuk lomes, el chad a mekerang e kuk rullii tiang, me aika kid el tekoi el mondai a sebeched el kudmokl el mo ungil er a klengar er kid, me a rengeleked a mera el mei a ta er a klebesei. Se ke mesaod er a Senior Citizens Day, e tia kid a ta er a issue el di soak el di raise er ngii, e. Sel budget er a, el tilobed er a Olbiil er a Kelulau, a president a mle propose a 600,000, 800,000 dollars el mo er a pension plan. E a rechad er a Olbiil er a Kelulau a nguu el otobedii, e merekong e pass er ngii. Ng di tia kid a point el soak el kora emphasize er ngii, e. Tia kid er a irechar el mei, tia el unfunded, unapproved funded, unfunded liabilities a mla engelakl. Ngar er a 200 el million telang. Le aika kid el diak a rechad el ngar er aika el deruchall el buai el tir a meruul a llach a diak el kerekikl, me a lechub e blak a rengrir el uasei, sel de commit er tia el $800,000 e de becherei el ngar er a chelsel. Me a te di nguu el oliang e otebedii, e nguu el oliang e otebedii. Me tia kid a exactly classic example er a teletelel a government el me lmuut er chelechang. Me ng chelechang, e kirel el mo remember aikang. Tia kid a uchul me kede blals, tia kid a actually ng modus operandi er a Olbiil er a Kelulau. Ng sel ta el bo er ngii a budget er tir, e te loliang e kuk mle clean, kede kora mo ikang, e mo kuk mle clean. A uchul me kede blals, a diak a Olbiil er a Kelulau a diak a sebechel el mesa aikang, e uasei, bo el serious enough el uasei, aikang a important, le klengar er a rechad el mo retire a depend er tiang. Le sel bo el ulekum a ngera el tekoi, me sel di bo de ongii tia el ngar er a principle, tia el udoud el ngar er a investment, e. E merekong e kede mo, a lak cheleuid e ng kid el tirke el rokui el oureor el melechang, e kede olab aike kid el hire a retirees, te di mo mesuk a 30 cents per $1. Me ng manget er a 70%. So, kom mesuk er a 300, te kede di mo mesuk er a 100. Ke mekerang e otekur sei. E tia kid a dolekoi er ngii. Me kid a rengud er ngii le ng dirrek el di tir, e. Kede uasei, me bo de reform aikang. Ng ngar er ngii a proposal. Whether ng agree with a reform, ng diak, ng di proposal el ngar er a Olbiil er a Kelulau, el sebechel el mechelii a cheldecheduch. Ng diak el sebechir. Me a ker a mo er a senators, me a mo er a delegates el uasei, kemiu ng ngerang kmal losengiu el kirel tia el plan. A president, of course, e mla rullii a gathering er a Maiong. Me te kuk mla kudmeklii sel tir a lomdasu er ngii el uasei, a bo de reform er tiang. Of course, aikang a diak loberkakl. Le ng increase er a, ng sebechel increase er a contribution rate, e nobas er a retirement el from 60 to 62, o, me aikang a meringel el tekoi. Engdi uchul me ng meringel el tekoi, tia kid ngii el teletael el Olbiil er a Kelulau a meruul er ngii e diak lekedmokl er a. Ng lolia 800,000, e merekong e ng ulemubetii e kede pass er a llach. E kede mekerang. Sel unfunded, unaccrued unfunded liabilities a di merael el mo er bab. E a taem el bo dekosokos a di merael el mei. Sei kid a. Ngak a mle tia kid a mle soak el mesaod er ngii le mo er a Facebook e ng mla mo klou el subject er a Facebook a sorir el olsiu a delongelel a Surangel me a Tommy. Er a uase ng techa tir a ungil daitorio. Me ng question er ngak a bai klou a belkul el uase, ka me bechititerir a rechad er a Belau me lomdasu er a ungil daitorio er ngii le ng a lsekum ng diak mistake, ng diak mistake. A Surangel a brother-in-law er a Tommy. Tia el leterael a rebebil er a rechad er a Belau el meruul er ngii a omriid er tia el beluu. Le ng diak el sebechir a lsekum a chimo el telungalek a diak el ta er a rengrir, a chimo el beluu a diak el ta. Ak mle uaisei le ng, a kumdasu er ngii ng mla start el klou el tekoi. Te di mesaod er a kngtil ngka el chimo me a klungiolel ngka el chimo me a kngtil ngka el chimo me a klungiolel ngka el chimo. E mla obes el uase tirkang a brother-in-laws. Tiang a diak el sebeched el, diak el sebechir a rechad el omriid a delengcheklir a rublil el melatk a delengcheklir. To me se osengek el kirel sei. Number two, e ak milsang a booklet er ngka el brother, a former delegate er Ngcheangel. Yamada. Poland. Poland, ngke Poland. Poland, Yamada. Ak kora mo mengesengasech a lechub e lomes er a dobedebekii a kabelment er a Saipan el mesa value er ngka el buik, el buik er Ngcheangel. Me ng a lemad e kede mlo melai er ngii el mei el mo meruul er a kemeldillel. E te otebedii a resolution er tir me a kora profile er ngka el buik el ak di menguiu er ngii, mo ungil a renguk er ngii el ua lulumtechei er ngak. Kmal di mle kekedeb a taem el dekaudengei el ngka a kekerei el buik e mle kiei er a ta er a beluu. Kede di kaudengei sel tekoi er a Olympic el ngka a mle athlete. Di kmenguiu er ngii me ng mo ungil a renguk er a chimo el chad er a Belau el rodemir a rengul a chimo el beluu. E kid a mla mo betok er kid a mo smecher. A di chimo el kumdasu e kede rirellii a kemeldillel el ngar sel deserve er ngii a Ibedul Yutaka Gibbons. E a urrest er a remerreder er a Belau me a remla mtechei er a Belau sel lemad, e ng ua di mlad a di ua er a kekerei el buik. Ak kora mesa se kid el bltikerreng er a Saibal, ak kmal medengelterir tirke el brother er tir, me a sisters er tir. Ak kmal mlo proud er a brother er tir. E kid a betok el bebil er kid el mla ngar er bab el chad el mad e a debo er a kemeldiil el buai. Ng di tirka el omtechei er kid e mo er a renguk er tir, er a teletelir a beldum er a kemeldiil. Ak kora di kmo uaisei e ng, a lsekum ngike el buik a ngiluu sei kid el klou el chetengakl e ak ulengit er a remerreder er kid me a chad er a Belau. Bo dekakull e lak di, lak doruul a kemeldiled el mo tekoi er a blekatel. Doruul er ngii el mo tekoi er a heart. Ak kora di nguu el mo er isei, sei a last statement er ngak sei. Saul e, bo er a idung e. Kid a kora kmal mla ungil a temed er chelecha el taem. Me ng a lengar er ngii a meskau el minute, me a lengar er ngii a tekingem e di ke meskau. E le bo er a idung, e smil. Ng diak, sei kid el kmal kede omdasu tia el sils er a klukuk er a me kebesengil a buil, me kuk sils er a remechuodel er kid, me bo dungil omdasu tia el, te kumdasu e ng klou a ultutelel a bo domdasu aika el tekoi, e domes er kid, especially tirke el olab a ngerachel. Ng di sel kmal klou a ultutelel el tekoi er ngak a uasei aika el bek el beluu a di ngar er ngii a mondai er ngii me a tekoi, kede omes a Merikel me a Middle East me aika me a ua Ukraine a klakoad er ngii. Ng di kot el klou a ultutelel sel bo dekasoes. E de aike el kakerous el chad, kakerous el chad er a beluu me a omerredel. E sel kmal klou a ultutelel tia kid el tekoi er a klobak el merael aika el beluu. El mo melisiich er a klebelau er kid, me a klobak er kid. Of course, le ngar er ngii a mondai el domes. Tia kid a kumes er ngii, chimo el tekoi el mla mekiis. El kmal mla rullak el momdasu el uasei, kid a merael el mo ungil a tia el beluad er tirka el mengetekled er a irechar el kuk aika el dui er a beluad, a mla mo kasoes e meruul er ngii, me kede kmal kired el oeng a oldubech er sei kid, e kuk remuul aike el ngerecheled el kirel, e melatk el uasei tirka el kuk doluilt er tir el oeak a sengkio, bo lsebechir el uaisei kid e meruul tia el beluu el mo ungil, le ak oumerang e proud el chad er a Belau el uasei tia mera el beluu er a Baradis el beluu. Saul, Mister Uludong, Mister Toribiong, di 1 minute er a. O, ng diak, ak di lmuut el kora di omeklatk er a rechad er a Belau el uasei sel techellem el dulii a soam me a uldesuem a serve er a klungiolel a Belau er a klukuk. A lebebil er a taem a tekoi el mrenges a mes er a dingam, di ngar er ngii a tekoi el ksilubii el uasei, you have to respond by reason. Ng diak di react. Me a tekoi me a uldasu el dedung me a rechad er a Belau el kmung, a kirir el rongesii e mengetmokl er a uldesuem el mo medengei el uasei kede oudektak e kede mesa klukuk er kid el ngar sel lurunguled el rokui. Kom di sei kid a statement er ngak. Saul, Mister Toribiong. Kom kmal mesaul el mo sebechel el kuk dmak er chelecha el belsechel. Sola e ak mo omtechei er kemam. Kemam el mo mes er kemam el ngar tia el mengedecheduch. Me tirke el kuk behind the scene, ng di they're just as important el uchul e te nguu tiang el nguu el mer kid el mo er a bek el, mo er a online me a bek el living rooms er a beluu er a Belau. E kmal di mereng a suliu. Mereng er a kmal ungil Senior Citizens Day. A sils er a remechuodel. Sils er kemam el terung. El mo er a rebek el chad el rokui. So happy Thanksgiving Day, el mer kemiu, me a kuk next week er kemiu. Oh, okay.